Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-iḥemmlen, azul. Azul fell-awen. Ad ken-nraǧu akka ad d-talim ciṭuḥ. Bɣiɣ kan ad nehder ciṭuḥ ɣef, ciṭuḥ kan akkagi, mačči aṭas. Teẓram, aql-aɣ nuɣal am lmal mebla ameksa. Am lmal mebla ameksa. Win ara d-ikkren ad ɣ-iḥudd, neɣ ad d-yini kra, neɣ ad ɣ-iɛiwen, ẓram acu s-xeddmen, tawin ar lḥebs. Donc, teḍra yid-neɣ am lmal mebla ameksa. Win ara d-ikkren ad yessi amek ad d-ifk akka ciṭiṭuḥ n wayen yelhan i wiyaḍ, ad t-awin ar lḥebs. Donc, la JSK, ay atmaten, la JSK mačči d nettat ara ken-id-yerren ar ɣur-s. Le symbole, mačči d netta ara ken-iḥerzen. Kenwi ara t-iḥerzen. La JSK, d kenwi ara yennaɣen fell-as, mačči d nettat ara yennaɣen fell-awen. Xaṭer ass-agi walaɣ belli la JSK, ad tettraǧum akk ad tewwet abunyu fell-awen. La JSK, normalement, am tmeṭṭut, d tameṭṭut, d taqbaylit. Mačči d nettat ara yewten abunyu fell-awen, d kenwi ara yewten abunyu fell-as. Bac ad tt-tḥuddem, bac ad tt-tprotijim. La JSK, akken ttwaliɣ ass-agi, tuɣal ara nettraǧu, aql-aɣ neqqim ad nettraǧu. La JSK, aha, aha, ya ṭṭra, uɣal-d, ah. Sani ara d-tuɣal? Amek wid i k-tt-iṭṭfen en otage ṭṭfen-tt? Ruḥ kkes-asen-tt-id. Xemmel i iɣallen-ik. Xemmel i iɣallen-ik. Ah? Sken-d idmaren-ik, les muscles-inek. Ah? Ula keččini sken-d allaɣ-ik. Ayen tesɛiḍ deg uqerru sxedm-it. Que mon avis, la JSK, c'est comme ça, hein. La JSK, ay atmaten. Haka amek ara wen-sfehmeɣ. Am lmakla. Mačči d nettat ara d-iruḥen s axxam-ik ad teččeḍ. Kečč ara iruḥen ad tt-id-tawiḍ, ad tessirdeḍ, ad tt-id-tessewweḍ. Ad teččeḍ, ad terwuḍ ɣef iman-ik, qeɛɛed uɛebbuḍ-ik. La JSK aussi, c'est la même chose, hein. La JSK d lmakla daxel-agi. Ma terbeḥ ad tethenniḍ, ad tferḥeḍ. Ṣafi teččiḍ, daxel-agi teččiḍ. Ami bac ad teččeḍ daxel-agi, ilaq ad tesxedmeḍ wagi. Je ne sais pas comment faire. Atan ad tura snulfan-d Lmuludiya i d-ixelqen Lmawlid Nabawi. Lmawlid Nabawi i d-xelq Nat Muludiya. En plus, c'est une équipe, xelqen-tt-id bac akken ad tdifendi, ad texdem lgirra. Ba, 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 ba. I kunwi tzemrem ad d-tneṭqem wid imusnawen issen la JSK? Melmi tkumaṣi la JSK? Nekk ǧeɛleɣ Muludiya-agi iḍelli kan i tebda. Ha? La JSK, des années, des années. Mačči d Muludiya i yellan en 1927 ǧeɛleɣ. Ha? Mačči d Muludiya i d-xedmen le FLN d JSK, i d-xedmen le FLN bac ad qablen Iṣarumi, où il y avait des joueurs leɛben contre Fransa. Yeɛni amek ara nxemmem tura? Kullec iruḥ-aɣ. Kullec wwin-aɣ-t. Parce que aṭas n rrxas i nesɛa. Nesɛa Leɛmamra. Lamamra yettdifundi taɛrabt, yettdifundi Aɛraben, yettdifundi Lezayriyen. A Lamamra, cfu ɣef wawal n Ḥmed Aberkan. Ad k-teḍru am Ḥmed Uyeḥya. Taqbaylit tewɛer mliḥ. Ddeɛwessu n teqbaylit tewɛer. Kunwi akk tura diɣen takit yefkan afus akka ɣef la JSK. Ad d-yaweḍ akk wass-nwen. Vous attendez quoi exactement? Acu tettraǧum? Yaxi ur nenni ara rfed drapeau n MAK, maca ad ken-awin ar lḥebs. Ur nenni ara rfed drapeau Imaziɣen, neɣ init-d kunwi d Iqbayliyen. Init-d vive JSK, ruḥet défendit JSK. JSK kan, c'est un club. Ur k-ttawin ara lḥebs, ǧeɛleɣ fell-as, neɣ ad k-awin? Ur k-ttawin ara. D acu tettraǧum? Attan truḥ i tsakessart. Truḥ, attan i la descente. Serrḥem-as tura, attan à 150 kilomètres à l'heure, c'est une descente. Qrib ad telḥeq. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. وإنا إليه راجعون. Amek ad teǧǧem yir aẓẓan? Ha? Drus i ixedmen deg-neɣ Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, Ccix Ɛebdelqader, Buǧemɛa Lɛenqis, Gerwabi. Drus i xedmen deg-neɣ wigi s tɛerbubt-nsen. Tura atan usan-d wiyaḍ ara ɣ-ttkemmilen. Nekni newwet les Algérois-nni i s-nna-d ɣnin, nerra-ten-id ttɣennin s teqbaylit. Am Ɛellawa nerra-t-id yettɣenni s teqbaylit, c'est un Algérois. Takfarinas nerra-t-id yettɣenni s teqbaylit, c'est un Algérois. Ḥamani, c'est un Algérois diɣen, nerra-t-id yettɣenni s teqbaylit. Ḥamid At Lewnis, c'est un Algérois, nerra-t-id yettɣenni s teqbaylit. Tura wigi ruḥen-d ɣer JSK, ar taɛrabt. Ad terren tura JSK, mačči JSK, Kani xas ttut-tt, c'est bon. Kani, dayen. A Kani iruḥ ar ragga. Wissen ma yewweḍ ar l'Espagne neɣ mazal? Neɣ yemmut di lebḥer? Aha, kkret-d xas ɣef JSK. Kkret-d, ay iṭeḥḥanen, kkret-d ɣef JSK. Kkret-d xas ɣef JSK. Ur ttekkret ara, ur d-qqaret ara, nekkni d Imaziɣen, nekkni d Berbères, nekkni d Iqbayliyen. Ur ttekkret ara ɣef wannect-agi a sidi. Kkret-d ɣef JSK. Xas c'est un club. Tu es fan, tu es supporter. Kker-d ɣef JSK. Acu tugadeḍ? D acu ara ixedmen? Truḥeḍ ɣer tribunal, d acu, anwa lqanun s wacu ḥekmen? Nniɣ-d vive JSK, nniɣ-d JSK xaṭi, ur tɣelli ara. D aya. Anwa lqanun s wacu ḥekmen? Kabyle meqqar atan xedmen-tt-id les terroristes. Ma tenniḍ je suis kabyle, tu es un terroriste. Séparatiste, terroriste, mačči yiwet lḥaǧa. I JSK. Acu tugadem, acu tkukram? Uqla, melmi akka tḥerkem tura? Melmi ad tḥerkem, a ddin n Ṛebbi, Muḥemmed, neɣ tifem-aɣ tura kunwi, neɣ amek? Tifem-aɣ kunwi zeɛma tura, ah? C'est-à-dire nekni ad tt-id-nesseww, kunwi ad tt-teččem. Ruḥet ad tessewwem ula d kunwi. Ruḥet ad tessewwem ula d kunwi. Acu ssiɛqa-yagi? Ad teslem akk. Lxerṭi fi lxerṭi. Yerḥem baba-k argaz ad d-iruḥen. D'ailleurs, atan teffeɣ-d yiwet la cassette ma tebɣam ad tt-id-taɣem. La cassette-agi qqaren-as Cab Ɛebdu. Ma tebɣam ad d-taɣem la cassette-agi, attan tewweḍ-d, attan di lmarci. Cab Ɛebdu, nouvelle version, tajdiṭ. Ma tebɣam ad tt-id-taɣem. Je viens avec un chèque à blanc. Attan. À blanc. Mačči ɣir hedra. نجيب des grands joueurs, نجيب des grands joueurs. نجيب غير les grands joueurs. C'est la promesse, c'est une de l'équipe de rêve, le JSK. كلش، même le terrain هذاك، même الآخر، même un camp d'entraînement، ندير كل. Même le terrain هذاك، même الآخر، même un camp d'entraînement. Ɛni d l'armée ak-nniɣ, awi-yaɣ-d la Kabylie. Même le terrain هذاك، même un camp d'entraînement، même الآخر. Ɛni d l'Axer ak-nniɣ awi-yaɣ-t-id. L'Axer-agi ǧǧet kan i lexra-nwen. Ɛni d lexra ak-nniɣ. في عامل. الاولاني، في عامل الاولاني. ما نستناش انا، ما نبيعش. عندي les actionnaires، عندي des sponsors، وعندي، راني مانيش حاب نهضر، نهار ندير la conférence de presse تاعي، تسمع واش عندي، تسمع واش عندي كاع. ونعرف روحي واش نسوى. Incroyable. Donc, attan la cassette n Ccab Ɛebdu, d tajdiṭ. Ma tebɣam ad tt-id-taɣem. Un chèque à blanc. Un chèque à blanc i d-yewwi. نجيب des grands joueurs، نجيب des grands joueurs، نجيب غير les grands joueurs. C'est la promesse، c'est une promesse، لو كان ما نديرهاش، أنا ما نسواش. والعام الجاي ندير لهم équipe de rêve ال JSK. في كل شيء، même ال terrain هذاك، même الاخر، même un camp d'entraînement، ندير كلش في عامي الاولاني. ما نستناش انا، ما نبيعش الهف. عندي les actionnaires، عندي des sponsors، وعندي même، راني مانيش حاب نهضر حتى نولي الاخر، نهار ندير la conférence de presse تاعي، تسمع. Attan la cassette, ay atmaten, Ccab Ɛebdu d tajdiṭ, win yebɣan ad tt-id-yaɣ, leɛnaya-nwen, aɣet-tt-id. Aɣet-tt-id neɣ téléchargit-tt-id di Facebook. Ad teslem a sidi, ad tertiḥem, 5 minutes, 10 minutes. Yeɛni, ça va, une belle chanson. Ḍɛer telha taɣect-agi. Taɣect icek-itt. Bɣam ad d-taɣem la cassette-agi, aɣet-tt-id ar Ccab Ɛebdu, attan dans tous les kiosques. Slet-as-d i wagi, ay icek-it. Yemma-s tefreḥ bien. Umbeɛd yiwen yettɣenni, yiwen isusem. Arǧu ad s-d-nɛiwed. Yemma-s tenna-yas, "Acu ara yekcem?" Arǧu ad s-d-nɛiwed. Bon, yella yiwen yesker. Yuɣ-as-d yemma-s sin yefrax. Alors ifrax-nni yiwen yettɣenni, wayeḍ xaṭi. As-teqqar yemma-s, "Amek akka yiwen yettɣenni, wayeḍ xaṭi?" Yenna-yas, "D wagi i s-ixedmen taɣect i wagi. Wagi i s-ixedmen taɣect, donc wagi ɣenna-tt-id." Voilà, wa acki d uqcic-agi. Ad d-rnuɣ tayeḍ, ad d-rnuɣ tayeḍ, acki. Lmuhim, yettqin kan. Jeune, kksen-as nikal-nni. Ur ttruḥ akka la balle, yettaṭṭaf urgaz. Ur ttruḥ akka la balle, yettaṭṭaf urgaz, akken i kemmel-as tinna. Slet-as-d i tagi. Yiwen urgaz, yeṭṭef-d akka mmi-s, yenna-yas, "Arwaḥ a mmi, arwaḥ." Iruḥ mmi-s. Yenna-yas, "Ma tettḥibbiḍ yemma-k neɣ baba-k?" Yenna-yas, "Ttḥibbiɣ-ken i sin." Yenna-yas, "Lukan ad truḥ yemma-k ar Lpari, nekki ad ruḥeɣ ar Ljapun. Dinna ara tedduḍ d yemma-k neɣ d baba-k?" Yenna-yas, "Ad dduɣ ar Lpari." D'accord. Yenna-yas, "Lukan tura nekk ad ruḥeɣ ar Lpari, yemma-k ad truḥ ar Ljapun. Dinna ara tedduḍ?" Yenna-yas, "Ad dduɣ ar Ljapun." Yenna-yas, "Safi kečč teddiḍ d yemma-k." Yenna-yas, "Xaṭi, ad truḥeɣ kan nekk ar Lpari." La, ad s-iniɣ bravo, yesseḍs-iyi-d uqcic-agi. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Aḥeqq Rebbi, tanemmirt tameqqrant. Ay acki d uqcic-agi. Vraiment, voilà, d lɛibad, lɛibad meḥsub. Alors, attan meskint la JSK, ihi. Vu le recrutement اللي درناه، vu l'envie اللي كانت عندنا هذا العام، vu la préparation اللي درناها، trois stages. Donc, on a joué le premier match à Chlef, on s'est dit peut-être, les joueurs ما دخلوش، جاتهم occasion Chlef, ils ont marqué. Le deuxième match, pareil. Le troisième match, هنا تاني، on n'a pas vu grand-chose من عند une équipe نتاع la JSK. Donc, ce soir, إن شاء الله, je vais prendre des décisions fermes. يعطيكم الصحة. إيه، لو كان تزرب. Aḥlil a Rebbi, aḥlil, aḥlil. Wellah ar nettaḍsa gar-aneɣ. Aḥlil a ddin a Rebbi-nwen. Snulfan-aɣ-d zzwaǧ tura. Zik-nni, tameṭṭut tesɛa lqima. Ad tettnadi axxam weḥd-s. Tura yewweḍ ad tettnadi argaz weḥd-s. Ulac, ur tettnadi ara axxam weḥd-s. Ur tettnadi ara s-tini axxam weḥd-s. Ad tettnadi argaz weḥd-s. Ur yesɛi ara tameṭṭut nniḍen. Neɣ si tis tlata, neɣ tis ṛebɛa. Anaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. Ɣer yiwen i sliɣ, ad tt-id-ɛawdeɣ. Sidi yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wid yettxemmimen da. Il y a des gens quand même qui nous aident. Vraiment, sini chapeau, uqcic-agi. Tkwal anda akken tella waqil dagi. Normalement dagi. Ah, anda takit, dagi ak-qqaren. Alors, qui peut dire mieux ? Puisque l'Algérie, elle est aux enchères, en Algérie, la femme sont des objets. Han wagi rebɛa, rebɛa maḍi d-yewwi. Niqal yiwen yewwi-d snat. Après, tebɛet-id yiwen yewwi-d tlata. Tura atan itebɛet-id wayeḍ, yewwi-d rebɛa direct. Les enchères, les soldes, profitit, profitit a Leqbayel, ruḥ ad tzewǧem ɣef yiman, ad tesɛum rebɛa, xemsa. Pourtant, ma s akka, Lqur'an Lkarim-nsen, qqaren-ak باللغة العربية. Xi nutni d iɛerbuben. Qqaren-ak tameṭṭut cciṭan, tameṭṭut akka, tameṭṭut tewɛer, tameṭṭut akka. Acu ken-yewwin ɣer rebɛa, ih? Neɣ i Leqbayel kan umi theddrem akkagi, bac ur ttarwen ara, bac ur ttezwaǧen ara. Faqu. Wa faqu. Voilà, tanemmirt-nwen, juste un petit passage kan akkagi, surtout ɣef JSK. Ay atmaten, il est temps, mačči d nekkini ara wen-d-inin acu ara txedmem. Ḍebbret iqerray-nwen, vous êtes des supporters, vous avez des moyens, amek i ilaq ad d-terrem JSK-agi le plus vite possible. Ulac acu ara tagadem, parce que atan ma yella s lxuf, s lxuf, s lxuf, s lxuf, drapeau, s lxuf, ad d-keččmen s ixxamen, ad ɣ-ttawin tiḥdayin, nugad, wwin-aɣ igerdan ar lḥebs, nugad, ḥeqren-aɣ, nugad, ad neqqim kan ad nettagad, neɣ ilaq tura ad neṭṭerḍeq, kksen-aɣ drapeau, nniɣ-awen-id, Kabyle interdit, Amaziɣ interdit, ma d-iniḍ d aqbayli, ad k-awin ar lḥebs, ma d-hedreḍ, ulac d ayen ur xdimen ara, ṣṣreɣen-aɣ ulac, ččen-aɣ lmerḍ ulac, skerhen-aɣ lḥayat-nneɣ ulac, tura ay atmaten, ula d JSK i ur tezmirem ara. Essayez quand même. Neɣ ad terǧum diɣ JSK ad d-iruḥen ad ken-défendi. Kenwi ad tt-défendi. A kenwi ad tt-défendi. Kenwi ara iruḥen ad tt-défendim. Kenwi ara yazlen fell-as. Kenwi ad tt-conservin. Kenwi ad tt-protégin. Kenwi kullec. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.